Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman banget dimanapun Anda berada. Selamat datang di channel Alis Sniper Silver tentang budidaya walet paling sederhana. Bagi kawan-kawan yang baru melihat channel Alis Sniper Silver atau tentang budidaya walet paling sederhana, dukung saya dengan cara like, subscribe, dan komen karena dengan itu saya bisa berlanjut video ini dan bisa memberikan informasi bagi pemula atau bagi yang sudah sukses ya. Karena di budidaya walet paling sederhana ini akan berlanjut terus sampai seberapa banyak burung yang menginap atau yang bertahan ya. Oke teman-teman, kita timbang ya menggunakan digital ya, timbangan digital. Nah, sekitar 50 gram. 50 gram. Ini yang 7 sarang 50 gram ya, karena 7 sarang ini 50 gram ya. Ini ada jumlah sarangnya adalah ada 8 sarang ya. Ini satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, nah 8. Nah 8 masih ada serpihan ya, ada serpihannya juga. Nah ini ada 7 sarang ya, saya yang mau jual ya. Ini saya akan jual yang 7 sarang ini. Mungkin nggak tahu nih kualitasnya atau mungkin entah seperti apalah, saya pun kurang tahu juga. Makanya teman-teman yang baru bergabung bisa subscribe, like, dan komen karena dengan itu channel saya bisa direkomendasikan buat yang lain, karena dengan cara itu saya bisa banyak memberikan informasi tentang budidaya walet paling sederhana. Nah, ini dia sarang yang saya punya. Di rumah walet saya itu masih ada, tapi belum saya cek ya. Nah, inilah sarang saya ini. Saya tidak tahu nih apa harga sekarang itu, mendapat informasi itu sekitar 7 juta ya yang super. Katanya sih super itu ada beberapa super, ada super satu, 2, dan 3 dan seterusnya. Kalau 7 juta untuk yang super super satu itu, apalagi yang ini ya, yang mangkok atas apa, yang kualitas yang paling bawah, tentunya harganya juga sangat mengecewakan ya. Nah, besoklah saya tanya apa sebabnya kok bisa sarang turun. Nah, ini dia sarangnya. Oke, dengan bobot 60 gram, tapi saya kurangi ya, saya kurangi satu sarang. Kita cek lagi ya. Oke, kita coba yang saya mau konsumsi ya.
Ini jadi ini 15 ya. Semuanya total ini adalah 65 gram. Lebih efisiennya timbangan duduk ya daripada timbangan gantung. Oke, ini yang saya jual. Ini yang akan saya jual ya. Bagi teman-teman yang mau membuat rumah walet atau membutuhkan jasa, nah saya ada tawaran nih buat teman-teman yang di daerah Riau atau bisa di daerah lain, dengan hubungi nomor yang di bawah ini ya, yang nanti saya tulis di deskripsi, atau ada sebuah foto nanti saya tampilkan. Halo teman-teman walet dimanapun Anda berada, menunggu hasilnya ya, berapa saya dapat uangnya, hasil penjualan 9 juta ya. Ini dia, 9 juta. Nah,
Uangnya adalah 450.000. Ini hasil yang memuaskan ya, dengan rumah walet yang super kecil, hanya 2x2. Dan timbangan yang saya punya itu efisien ya, 50 gram ya. 50 gram ditimbang di sana juga sama 50 gram. Hasilnya alhamdulillah 450.000. Ini data yang sekarang ya, bulan Oktober. Nah, oke, saya akan membahas kualitas sarang dan anjloknya harga sarang. Oke, yang pertama anjloknya sarang ya. Kenapa anjloknya sarang itu di bulan Agustus. Di daerah Riau kondisi alamnya asap ya, karena kebakaran. Nah, dari kebakaran itu kualitas sarangnya itu ada garis kuning. Dia antara di bawah sama yang di tengah. Itu yang saya dapat informasinya. Dan masalah harga itu berkisaran 10 juta yang super pilihan. Nah, yang kalau udah super pilihan 10 juta. Itu yang asap kemarin ya, 2000 apa? Asap kemarin yang bulan Agustus. Nah, di bulan Oktober ini harganya meningkat ya, karena itu informasi yang bulan kemarin. Bulan kemarin, tapi tidak bisa dikatakan apa ya, menyeluruh atau gimana gitu ya. Karena mereka memilih. Jadi mana yang bagus, mana yang remukan, atau pokoknya ada pilihan, dipilih sama mereka mana yang bagus, mana apa. Jadi masalah harga itu mereka masih membuka yang supernya aja, yang super paling tinggi. Super paling tinggi itu hanya di 2018, kurang lebihnya itu sekitar 18, itu yang pilihan. Mereka pokoknya harga-harga sarang itu mereka yang milih gitu. Bentuk sarang dan kualitas sarang. Jadi anjloknya harga sarang itu dilihat dari sarangnya tersebut ya. Jadi teman-teman tidak usah takut ya. Jadi kita harus jeli apa masalahnya kok harga sarang saya anjlok seperti ini. Itu harus Anda pertanyakan. Jadi harga yang sekarang itu berkisaran 13 juta ya. Yang bulan 10 itu 13 juta, itu yang super pilihan. Nah, yang lainnya itu akan mengikuti. Ya, yang lain akan mengikuti. Nah, saya dapat yang cong. Yang cong itu mereka bilang itu udah dikatakan sudut gitu, dikatakan sudut. Jadi, kenapa dikatakan sudut? Karena sarang saya itu memang mangkok, tapi kan mangkoknya nggak sempurna. Jadi masih dikatakan dua jari nggak apa ya, harusnya 3 jari, harus 3 jari. Katanya dia harus 3 jari itu mangkok. Itu kan mangkoknya mangkok seperti apa gitu kan? Karena punya saya banyaknya mangkok, jadi dihargai 9 juta. Itu. Jadi kurang kelembapan ya, mau gimana lagi? Tapi bersyukur saya sarang itu tidak masuk kategori di sarang yang apa hasil asap itu ya, karena sarang saya ini sebelum asap saya panen, makanya mereka bilang ini sarang lama. Oke lah, emang sarang lama. Jadi saya belum tahu nih perbedaan sarang lama sama sarang yang baru saya panen. Saya ada contohnya sarang lama. Nanti kalau misalnya saya panen lagi, saya akan cek ya yang sarang lama sama sarang yang baru itu apa bedanya, putihnya atau gimana. Oke, itu saja informasi yang saya dapatkan ya dari hasil penjualan tahun 2019 bulan Oktober tanggal 24 ya. Ini tanggal 24 2019 dapat hasil yang dapat cong nih.
Itu saja informasi yang saya berikan untuk Anda. Semoga bermanfaat ya, informasi yang saya berikan. Jangan patah semangat, ayo semangat karena budidaya burung walet ini adalah usaha yang menjanjikan ya. Jadi bagi kawan-kawan yang baru pemula, mau dari pemula atau pemula sampai yang sudah sukses, jangan lupa lihat video saya dong ya. Karena dengan video saya ini yang sederhana ini bisa membantu teman-teman semua, rekan-rekan semua yang ingin usaha di bidang budidaya walet mungkin atau budidaya walet mulai dari yang sederhana sampai yang besar. Oke lah, itu saja informasi yang saya berikan. Semoga bermanfaat buat teman-teman. Apabila kata-kata saya mungkin kurang maksud atau terpecah belah atau kata-katanya tidak bersusunan, maaf ya, karena saya jarang upload. Jam terbang saya untuk membuat vlog itu sangat jarang ya. Ya mungkin karena kondisi atau seperti apa. Ya insya Allah dengan jam terbang yang sering, jam terbangnya terus menerus, insya Allah saya akan mempunyai peningkatan cara bicaranya atau yang lainnya. Terima kasih sudah menonton video Ali Sniper tentang budidaya walet paling sederhana sampai selesai. Salam sukses. Jangan menyerah, jangan pantang menyerah, terus maju. Lihat video saya yang lainnya ya di channel Ali Sniper karena di situ banyak informasi yang Anda mungkin belum tahu. Oke, terima kasih. Salam sukses dari Ali Sniper tentang budidaya walet paling sederhana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman walet. Nah, ini ibu saya. Ini ada uang walaupun sedikit. Ya, nama juga hasil yang belum banyak. Untuk membantu dapur lah. Ini dia. Thank you. Ya, untuk belanja.